Pamodi ki txeu ómi fla ma es ma es ka ta kaza ku mudjer di Europa, mudjer ki sta li na stranjeru. N ta da izénplu ku un koléga di meu ki fla ma el ma ku mudjer di Europa, mudjer ki sta li na stranjeru, ma el ka ta kaza ku el. Pamodi ma nos mudjer na Europa, ma pamodi no ta resebe nos grandi dinheru, ma nu ta subi kósta, ma nu ta inguma, ma nu ta kre manda na ómi. Nton, ma kel-li ba el ma e ka ta dimiti, kel dizaforu di troka boka ku el, ma e ka ta dimiti. Ma pur isu, el ten munti, mi tinha munti pikena, ma ma ninhun e ka asumi, pamodi ma mudjer di Europa e ka mudjer pa el. Nton, e ba kaza ku mudjer na si tera, e ben ku el, undi ki si mudjer ka ta trabadja, el na kaza. Ta kuida di kaza, ta kuida di el i ta kuida di fidju. Nton, per enkuantu, se relasionamentu sta ta kóre dretu, pamodi se mudjer é submisa a el sima el kreba. I N ta da izénplu ku un otu koléga di meu ki tanbê fla ma el ma ku mudjer di stranjeru el ka ta kasa, el ka ta fika. Un mudjer di stranjeru é ka mudjer pa el. Nton, A el tanbê tinha munti mudjer. E ka da valor, e ka ruspeta. Pamodi sinplismenti e ta atxa ma mudjer di stranjeru é ka mudjer pa el. E bai la Kabu Verdi, e ba kaza ku mudjer e ben ku el. Undi ki si mudjer kumesa ta trabadja i logu es fika ka ta da sertu. Pamodi? Mudjer kumesa ta kobra-l, kumesa ta iziji u mínimu báziku. Pamodi un kuza é, mudjer sta na kaza xintadu, ta kuida di kaza, ta kuida di fidju, ta kuida di el. Otu kuza é mudjer ba trabadju djuntu ku el ben, a el é ben e xinta, e spera pa mudjer faze tudu pa el. É klaru ki ka ta faze, é klaru ki ka ta da sertu. Pur isu ki munti ómi Ta fla mi e ka ta kaza, mi e ka ta faze mudjer di stranjeru si mudjer. So ki omis ta skese un kuza. Es ta fla ma es ka ta kaza ku mudjer, ma es ka ta faze mudjer ki sta na stranjeru ses mudjer. Pamodi e indipendenti finanseramenti, ta kre manda nes, ta kre troka boka ku es, ka ta ruspeta-s. Ma so ki es ta skese ma mudjer di stranjeru, ma mudjer ora ki sta la tera, oras ki ben, Ta pasa ta ser mudjer di stranjeru tanbe. A el sta na stranjeru. O a el e ta sustenta-l sima kel otu kolega. E ta dexa-l na kaza, e ta sustenta-l, e ta da-l di tudu pa e ser submisa a el. O nton, si mudjer ba trabadja djuntu ku el ki ben, a es es ta dividi tarefa. A es es ta ser igual pa igual. Pamodi kel mudjer sta ta buska vida sima el ta buska. Kel mudjer ka ta ser submisa pamodi el tanbe ten se liberdadi finansera. Ka ker dizer liberdadi finansera ka ker dizer ki mudjer debe falta ruspeta omi. Un kuza é bu ten bu dinheru, abo é livri pa bu kunpra bus kuzas i faze bu vida sima bu kre. Otu kuza é Ruspetu mutu dentu di relasionamentu, ki é obi ku kunpanheru, ruspeta kunpanheru, valoriza kunpanheru. Nton, abo un omi, dja ba buska mudjer na tera ben ku el, e ka pode faze-l bu skrava, e ka pode faze-l bu propriedadi pa bu manda i dismanda, ah, mi ki ben ku bo, mi ki dau di tudu, mi ki faze tudu pa bo, nton bu ten ki ta ser di jeitinhu ki N gosta, bu ten ki ta faze tudu pa mi. É ka si. Mudjer é ka skrava. Dja poi mutu tenpu undi ki mudjer era submisa pamodi el ka ta trabadjaba. Sima kazu di kel otu kolega li ki é afrikanu. Si mudjer ka ta trabadja, si mudjer é submisa a el poi si mudjer sta dipendenti finanseramenti a el, a el é do el ta faze tudu pa kel mudjer. Nton si mudjer ka ten komu reklama, sendu ki Sa ta dipende tudu totalmenti del. Mas na otu kazu, nos kolega kabuverdianu, si mudjer ba trabadja juntu ku el, el tanbe ta txiga ta xinta. Mudjer ta linpa, ta kusia, ta bati, ta faze tudu i na ti ka ten ki ta da-l kumida pamodi a el mudjer e ben ku el pa ben ser se skrava o ser se mudjer. Nton nu ten ki ta avalia kuzas. Oras ku abos ku mudjer na tera ben ku el, e ka pamodi ben ku el. Ki ten ki ta ser tudu di bu jetu, di bu manera. Tantu ta vali pa omi komu mudjer. Nton, omi ku mudjer, dexa livri. Deus da-nu vida, mas faze-nu livri. E ka ta pudera di nos. El ka ta tirfiri na nos skolha. Ben ku mudjer ô ben ku un omi, dexa-l livri. Si e kre fika ku bo, e ta fika. Si e ka kre, e ta faze se vida. Nton ka bu ben pa bu ben dumina-l. Fla, Nau, ten ki ser si, ten ki ta stadu. Bu ten ki ser submisa a mi, pamodi mi ki ben ku bo. Nau. El dja ganha se liberdadi finansera. Si e kre fika ku bo, e ta fika. Si e ka kre fika ku bo, el é livri pa e bai inbora pa faze se vida. I kazu di kel kolega li kabuverdianu, se mudjer kaba pa dexa-l. Pamodi? Minina sa ta xintiba prezu, sa ta xintiba tristi, ka sa ta xintiba amada, nen rispetada, nen valorizada. Nton el kaba pa el larga-l. É pur isu ki txeu ómi óki ben ku mudjer ka ta da sértu, pamodi bu krê faze-l bu propriedadi, bu krê faze-l submisa undi ki el ta trabadja djuntu ku bo. Nton, si bu krê pa el ser submisa, faze sima kel otu koléga afrikanu, poi-l la na kaza. E ka ta faze nada, e ta kuida di kaza, e ta kuida di bo, e ta kuida di mininu, nhos ka ten prubléma. Sertamenti ki e ta fika tristi, mas pamodi e ka ten liberdadi ikunómika ki sertu mudjeris ten gosi. Mas ael e ta ser submisa bo, pamodi e ta dipende totalmenti di bo. Mas si mudjer ta trabadja djuntu ku bo, óras ki ben, ruspeta-l. Nhos faze trabadju dentu kaza, nhos partilha vida ku kunpanheru. Pa so Sinhor da sertu, pamodi si e ba trabadju, ki bu ba trabadju, ki bu ben, ki bu xinta ku spera tudu pa el, é klaru ki ta ser un mudjer kansada, stresada, e ta riklama, e ta xatia. Nhos ta fika so na diskutison, nhos ka ta fila, pamodi abo ba ta sufoka-l, abo. Bu tene-l prézu, abo u krê dumina-l, ael é ka liber, é ka ten liberdadi. Nton, si bu ben ku un pesoa, el é umanu sima bo, el krê ser filís di bu ladu. Dexa-l livri. Se el trabadja, ki bu trabadja, nhos ser un kazal. Un kazal é pa partilha, é ka pa manda na kel otu, é ka pa kontrola kel otu, é ka pa dumina kel otu. Se ben é pamodi el krê ben buska vida djuntu ku bo. El krê ser filís ku bo. Nton dexa-l livri. Si el krê fika ku bo, el ta fika, si el ka krê, el ta bai, el ta bai inbora. I ka bu xinti mal óra ki el bai inbora. Pamodi nos tudu nu ten un distinu, un karma ku kunpanheru. Si bu ben ku pesoa, el ka fika ku bo, el é ka obrigadu a fika ku bo. Dexa-l sigi se vida. E ser filis ku kenha ke kre ta dueu, mas tudu ta pasa tanbe. Nton liberta di kel magua, di kel dor ku tene. Ai, ami N kol dja N faze tudu pa el, dja N da-l di tudu pa el, pa se familia, i mesmu asin e ka fika ku mi, e ka fika ku bo, e pon e ka era pa ser. Nada e ka pa senpri, nen vida e ka pa senpri. Imajina pesoas, si dja ben e ka fika ku bo, liberta, dexa-l bai. I bo tanbe, tenta faze bu vida di otu manera. I tudu é un aprendizadu. Tenta prende ku kel eru la. Kuzê ki N faze di eradu? Pamodi ki ka da sértu? Pamodi ki dexa-m? Pamodi tudu ten un purkê, nada é ka pur akazu. Nton, si pesoa dja djobe un pesoa dja faze-u kuza di kel-la, liberta, dexa-l bai. Dexa-l ba ser filís. Faze di konta ma é un ben ki dja bu faze pa el ton grandi ki un dia vida ta retribui-u. Má si bu pega na mágua, na riklama, Na guarda kel rankor dentu bo Vida ka ta retribui nada di bon É so mal ki bu ta kudje Nton dexa bai, liberta Djo faze ben pa el, sta tudu ben E ka fika ku bo, sta tudu ben É sima e faze-u ki vida ta faze-l Algen kel ki nu planta ki nu ta kudje Nton tudu é karma Nton dexa, liberta Dja bu faze ben pa pesoa Talvês ku intenson ki bu faze, bu faze. Nton, dexa bai, dexa na mô di Deus. Pamodi kel ki é di bo ta ben pa bo, sen ki bo bu ten tantu kontrolu sobri el. Pamodi nen Deus ka ten tantu kontrolu. El dexa-nu livri pa nu faze nos vida sima nu krê. Nton, dexa pesoa ki bu ben ku el livri pa el faze se vida sima el krê. Si bu sta meresidu, inda bu ta ser filís. Ku el ô ku kenha ki Deus poi na bu vida. Seja filís, ka bu fika ta inplora nen kobra tantu pamodi eu é un pesoa ka da sértu.